guy o, this guy, this particular guy, me go see am now. Mike, I wan see am. Olórí burúkú ọmọ Mike. Eh? Olórí burúkú ọmọ Mike. Mike don baff. E no wan let Facebook rest. E no wan let Instagram rest. Money, person no dey see. Money. Bros, bros, good afternoon. Good afternoon. Wetin happen? Bros, I dey look for Mike. Mike, who be Mike? Bros, I dey so I dey vex, vex. I dey look for Mike. I dey look for Mike Zuckerberg. That guy wey dey keep Facebook anyhow? Yes, I dey look for Mike Zuckerberg. Eh, wetin you wan do? Bros, guy no wan let my Facebook rest now. Okay, na that guy wey dey keep Facebook, na you dey look for? Yes na, Mike Zuckerberg. You know am? You no wan let my Facebook rest. Okay, na you dey look for? I dey look for am, bros. You know am? Come, come go now, show you. You know where e dey? I know where e dey. Come go. Na where e dey go. No be juju be that. Earlier we realize this, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us. Anywhere you see am, point am. Just show me. Go, go. Show me. Go, na idiot. Ah, yeah, abi? Yeah. Show me. Show me where. Ah, ah. This one wey dey carry enter compound like this. This one dey my life o. Na let me say what? E shock you. For here o, see am for here, na him be that o. Oga. No be juju be that. Who be Oga Mike? Mike Zuckerberg, abi? Who be this one wey you carry come? You dey craze? Look me, you dey craze. Wetin my Facebook do you? I don't know wetin this one dey talk. Wetin my Facebook do you? I'll create Facebook today, you go kill am. I'll create tomorrow, you go kill am. Instagram, you go kill am. Eh? No be me dey kill Facebook, oga. You dey smile. No be dey kill Facebook. Even dey kill my own Facebook. No be me, Mike Zuckerberg. You dey laugh. You dey laugh, abi? Wetin my Instagram do you now? Talk, wetin my Instagram do you? Oga. Mike Zuckerberg. No be me, Mike Zuckerberg. I no see you. Dem tell me say na you now. Oh, because I dey follow you dey laugh, abi? I dey follow you dey, shebi me call you, come dey follow you dey laugh. Eh? No be small thing. No be small thing. You wan know? Eh? You wan know? You wan know? Now see you for my Facebook again. Now see you for my Instagram. Next time, you no get chance to run. Bastard. Touch my Facebook again. Anything. Now you see your face on my Facebook. Now see your face. Robbie. Just near my Facebook. Bros, bye bye, yo. Now get out. Near my Facebook now. Get out. Just try am. Try am now. Say na Mike Zuckerberg, abi? Anything wey you see, you go collect am. Realize this, the better it will be for us.